razie zdobyczy punktu. The winner is in match number 1, Dominik Palusz. Now we start the next fight on the mat 1 between Anna Łukasz, Poland, and Brianna Gomez, United States. Natomiast kolejnym pojedynkiem na macie numer 2 to będzie walka między Aleksandrem Sejmowym i Maksymem Jewtuszenko z Ukrainy. Zwycięstwo na macie numer 1 Brianna Gomez. Na macie numer 1 zapraszamy Marika Sejmowa i Wojtka Kuźniaka. Za chwilę rozpoczniemy walki kategorii 63 kg. Rozpoczynamy pojedynek na macie numer 1. Marek Salimow i Wojciech Kuźniak. Dwójka Polaków, którzy nie jest już znajdowano się na środku mapy. No i rozpoczynamy tę rywalizację z przypomnień i drugi. Już do przypomnień było komplikacji.
taki trochę przesłany igrzysk olimpijskich pojawił się na macie numer 2. No być może ci panowie, jak nie drużyna kwalifikacyjnych, to większość punktów w finale spotkają się i walczyć do igrzysk olimpijskich. No ale oczywiście nic pewnego, możemy sobie wygrywać, składać, a życie sportowe napisze swój własny scenariusz, który realizować będą oczywiście zawodnicy z wielu krajów, którzy już w połowie tam są później w lipcu, końcówką lipca zameldują się w Paryżu na igrzyskach olimpijskich. W tej chwili między innymi zawodnicy w średnich dwóch Smoleńsk. Na numer 1 zwycięstwo Marii Eka, nowa aktualnego kraju.